Үтүө күнүнөн күндү радионун истечилери, телевидениянын көрөтчүлөр, эфирге тайм аут бири, ытаачы Николай Бестинов. Бүгүн биги студия бүтүрүп жетти келилер, сага сенин сүймөрдөмө командаларын белем Ниркин директору Леонид Николаевич Спиридонов, онна кене бастыгы сол биячыта Михаил Дмитриевич Пахомов. Үтүө күнүнөн. Үтүө күнүнөн. Да, бастан турун билигиндер ика бу хаңга терилте. Урукко түтүр үрдүкүм мастерство школата динете. Онтон билгин быйылгыттан болгона сага сенин сүймөрдөмө командаларын белем Ниркин ден болду же. Да, Леонид Николаевич бастан турун. Бу тугуру тулагы бу кин онна осенен бу ханды кайсыларынан үлөлүйдү. Итеген анта күндү бу телевизордон кадачылар, онтон радионун истечилер, бейгеттон бу мастыге тиге тиқын бағырауын, бейқы ұрыт шығысығым ден өлелі әңкелі қыстығылы бұға, оның ұттың бұ шығысығым өлелі әбдің тұқары үдіне қылбіғ, сақай әрігер медәлілері қалыла, бейге тұн бары кейін тұтты бұ, бейге спортсменлер бұтынан, тоқ бар, білелі әң спортсменлер бұт, оның тұн мен дағаны қылығыры шығысым школатың еділдәчілері болы бұт. Оның бұ өлелі әңкелбет шығысым ұрқауыстығы Оннотон ал кемгелиле урут телебет, бу келинделебет. Тирячилер, салаячилер, оттон сепкелелангелер деп барган, оннотон бир ситилери агалар ден деп барган. Шыбысым булганы, ата урутта ден школа высшего спортивного мастерства ден, отучил этаха. Олата улган класста спортмастердин итен тагарар оскола ден. Олимдана оскола курдук. Үлелир Эбит боллагына, билигин бейене боллагына Республиканский центр спортивной подготовки сборных команд Республики Саха-Якутия. Олата бейге, урут чыгызым школы курдук боллагына, кине начальный этап олдорун катары кылган итен таарын сеп курдук эте. Онтон билигин боллагына, центр спортивной подготовки сборных команд боллагына бейге терилтебит отбордан. Бул Саха-Ярин Чүмөрдөмүт командатын талан кылган ол кенелери Россия сборной командатын келер иктактен сынлак соруптак үлелир терилте ден уларен турут. Ол ата бейгетен начальный этап тренинг тежи үлелес пеппит ол үлелер жишалар, дишордар, оор болалар, олар истереген бейгетен отбор оңырын талан, нақтар талан ламыт ол Россия сборной игер келерін кеттен үлені өте өттен. Никунгастык. Сөп, Антон Леонид Николаевич, бу нене элбах бу телетлер гөрөлүү жүбүтүн окурдук, Олимпийский эрел училище тигер үлөлүү жүбүтүн, салтага Антон үрдүкү мастерство школа тигер үлөлүү жүбүтүн, Антон мен ханалас улугун баалыгын сол биячын үлөлүү жүбүтүн. Ите туунан кылдасы кепсигинде. Антон тустубун битерим барын, 12 жылга катын тустун бепидим мен Лондон Олимпиада тигер барбакка барыктай, аны барбакка калдым. Ол кенттен тон тустубун карьерамды топтодум. Ол кенттен училище Олимпийского резерва 2013 жылга бастыгы директор бастыгы сол биячтан үлөгө келбидим. Тон директор Алексей Сеш Филиппов билгенге үлөлүлөр кене салатасынан тон 3 жыл бою училищега үлөлөбүтөм бу билгенге келер. Эдер спортсмендер бут Билилер спортсмендер бут барда алса гана училищега үйрөнөлөр эле. Молим булагына билеген бир клубура мен эле ликер бип беттен. Ол оглору бардан билер боломун. Тачепчики дене тегим барын ол бевжи лилеспит оглорум булай. Бары көрүнгө бардыга, то училищега сүрдө ашыдык эле битем. Училище Олимпийского резерва коллективи гара Мелхан Мактолбун тирде кум барын түгөндөн тоонамын ки коллектив сүйтті үшігей, бұл спорт сақайырға спорт сайдарығар, оның әдерік жатты бұл ұлыған спорт қадақсарығар, ам ұлыған төйіне тұн, училище олимпийский резерві олар. Оның бейгі тағылыр бұтын таланыланлар, ме республикаттан таланыланлар, келдерін өріктен, бұл олардан, ағытын сетен, үйіндерін тағарын барынлар бұл ұлыған спортқа салғыға тарылар болды. Ол ені бұл бәрі бөкке білебет, әдері спортсменлер самый бу сайдар кемнергер үле ытылындагына чөйдүк ытылындагына бу спортсмендер толуган спортко чөйкө дүрүлөргө дүрөлөрдө анан бу үчүн ишенем бизге резерв эле тиргер мелган мактабын дине умбарат
Анда жүлешәле ләмбрын, улары тәхсибта, менә министрствога Семен Сергеевич замминистрының барбыта. Ул инде мәсә тәхсибта гатта миген, бу школа высшего спортивного мастерства зам директорыннан дими үмүт биттере. Ден дипм бар, онны то мен келем мен. Лелебетен бир сыл, бир сыл менә Улхан спорт котелелем, лелем мен. Анда ми Улхан әлбәк ул бутыл бутым якынада. Вот минут не ворочили Шагантон Александр Степанович Кантоев, избитый улега, она типа барта, камсаны ими барта, субдях септях тяганы. Бисли лебтим, окей, Антон, он сетел, он нас слака, он нас слак был мудрый. Он нас слака, то Николай Прокопьевич, або Михайловска, то с Вильям Барамут, Михайловска так сам он, зам головы по социальным вопросам деньги там улыбки элемент бисул улыбляем он на улыбляем брать он там был сонда спортивно подготовки келлям где там я ласка меня Николай Прокопьевич он Павел Данилович Иван Петрович Петицин Владимир Петицин было мы тут дальше кустях команда была мы там был Лус, меня он сойдет и говорит, или он идет твит, ким команда сюда вышугей, меня он с Джонатан, Джонатан где-то мне сюда вышугей, еще и дикол на день этих умбаров он на таким энергии, бо меня бир, олхпар бир это апка бейвин, когда ребер он на том бейм опытал ребер олхпар лган то галак был один, я тригер олхам махтал мне тирнек ма. Бир его любит, где? Меня он ласка он там, тех тургенек сюбленнин, бо манник, бо холобра, бо санкин директор болар гарде, он на хай дахер сидибар бите ингитте, кахан бил бикини. Ақсыннеге он ағысыл бітек егер неттен тұтан сұлық жүйе тұқтартықтарға мұттыры дейқа әтекін барығын. Бұл Ленин Николаев мұннағыл арген алылар егенден ол көмірі Михаил Бакакемді тұқта дейді. Ура қара көндік білерді. Әне дейін әпеттері Антон Кәннеке бұл 19 сұлға үлгірсен Антон әме администрация үлгірдетелі Федор Михайлович Борисов үңірін Бу астыгет так то есть так оставлю, а там солнцем был, то у нас были хмбаровые, но то окине вот эти нам там был Асен Сергеевич бета багарар день, этот день а я на толку готишь пить ему лаганга, Антон был на Асен Сергеевич бета, бу гран он нам на кельдиев тиртон, кельби тим день, эти хмбаров, а то блин кельби питен кельси мепин, то это Бивер, қайызға мебет, өлілі әбет оғыларым әбет өлейін болдағына. Бұл спорт кетек әріптен. Бәем спорт, спортқа келек біттен, өрдіқ біттен әйтірем. Сөйіп, онтан бұл ән бән бастығы сол бұятшыңнан Михаил Дмитриевич бақума болды, де? Кені өркемге онтан тақа қыл, де? Москваға олар бұды, Москваға өлі әбетері бәән түңден білгендер әде? Аматтан түрі табы болуын, бәйімі тұстық бұын, спортмастырығын. Училище олимпийский резервуар берім бітім, ұсқылынан өтір бітім, үйкеден төт сылаққа. Дейті әрі тұстан бұрамын әте Москваға өріқі келеммен Москваға көйім бар бұдым. Онында үйкеден төт сылаққа Еуропын өрдігі өрі бітерім бұрамын. Постоянна представительство Онна икі ұлқы дүгілі әбетім, ол көнеттен Министерство проф образование үлі әбетім. Онна икі дейінші оған төрт сылттан бұл спорта кетер үлі әбетім. Тосын бөн апреленден бұлдана Министерство спорта Россияны күтті, мұнды түгасты үлі әбетім. Оныттан бұл май егер Ленин Николаевич, онна негенте үші ғынандар бұл тоққа сәнті спортивны подготовки мұны кезамынан бұғалдым. Өңірдегі хөбірәнің менде. Де, оны өсі бір олар ебі олды, де, бейіға сүрін тренер бұд олар еді де көңіртістуға, де, ол қайдақ бар бұдай, қайдақ тал бұқ кітей Александр Савельевич Аканишников болды, де, Николаевич. Ото бұрай, білергет көрдік бейіға тұстуының сүртті әлбәқ кейсі білуір, оныттан тұстуғдың бұрай үйілдер, әлбәқ өлдіятшылақты Ол күдік бұл анатты бұл бейік әліпетін кәніттен Владимир Николаевич Кириллин. Бұл бәті толқыдан бұл қаз бидді тренерге да болуын, спортсменге да болуын, олимпиадаға
тие самый үрдүк сыл сорук болор. Оны өйдөн кин бейте заявление грибута мен бу Николай Хлопков гэтте алсан үлелен бу бир эрсил халла олимпиада алды ден. Анан кини тугур кини гэтте лично бу үлеле арбер анан нык үле кайсыктан барыр бар. Көңілілі әнден ұтын заявлене сұрып келдер біте. Небе әті өріп біте ең. Оны бейге, мен емес, оны өйе бітім, тұғы етер қаз бірдегі үш қаз қобаға, екі қобаға кіріп әкке, кәді бір сұйылыс тұрырынан ол сұйылыс етеге қаналы дей ғана ұтым. Ол ең бұл әкен еқін өттім, бәйім неткен әпетім, оны кене ме ұнды тұл күйдамын бейге бұл қаяты өттен. Бәрінді ұлын өттен, оны неткен сұрып келдер бірін кәйінтен ұтын. Бейге чөбілеген барымыз білеген ұнтай оны кемей тұрыр қаден тоқтағыстар әді. Вопрос тағыста, оны бейге ұттан бейге бәуі дөтті бүтіттен ұттан кандидаттар әлбәқ кетті. Нәне әлбәқ болдық, үш кенгенері кандидат бар әді. Тойотер бұл главный тренер болыр ден сүрде алықан үлетейін, оны әппетінестәғейін бұры дүлдер. Әлбәк тренердерге тәкәсет тебет, әлбәк тренердерге перелагай даты бет, оны ұрақтар әкастан алдар, білеті әріқаны білелер болады. Ол ең әлбәк кейек кастаты, ол түгенің әріптен, оның өтті мен бір ұсловием жән тоғыты. Главный тренер болар бұл лақытына әге тоқтен. Учениктер хоқ болықта қытен. Ол бұлан білен ұрақтанар әдәуеттер, ученикі хоқ болдағына олаты ваше тренер давадақ кейі дейін өйділдер. Ол көмі тренерді үйдер, бұл бәті спортсмендердің тренердер бұры бәлірақ кастауыптыр. Тойот әркендер ученіктерің, өтеректерің баға бұдықтыр. Ол ұны күдің тұн Александр Савилевич келі төмен тренерді құн сәптен әппіті. Оны беге бәбет, бұғар бөппіт еппіт. Оны тренерске советтен бар беге қолығы Центр спортивной подготовки. Оны тренерске советті күтті тұн бұғарстан барын қайықырын ден. Сөбілігін барын бұғарстан демет. Михаил Димитриевич мені қайып бұта, кәпсі әрі қарады қайдақ. Білген, ол туына кәпсі еқ біт, оларан білген қылғас тоқта болға бар біт, екімет әлі ақ бар еқ біт, онына болан халғы бұлан беге туы кәпсі еқ бітте. Қайтта қайты Александр Савельеве талбық бұтын, мұнне қайтта қас бұтын, ану тағанан екес түйе мәққа беге олимпийский программа кимнәк баллары, бұл әйіп болар, Токиоға болар, олимпиадаға кимнәк күттіқтерін сөбей, қанды көріңдерге бейге спортсмендің күттіқтерін сөбей, онан білген қылғас тоқта бұл кәнеттен бейге бері бетін салғы көрі әрін. Күнді көрәтшілер, күнді істәтшілер, әйгі тайм-аут беріне бұл эфирге көрі істалар оғуд. Микрофонға Николай Бестинов, режиссерді Ольга Степанова, онына Юрий Чекуров. Салғы беге бұл Ленит Спиридонова, онына Михаил Пахомовыдты кәпсәті бет. Дәрі Михаил Дмитриевич кәпсәрі. Бұл Александр Аканешникова көңір түстуға беге сүрін тренеді бұтын талар мұнне қайтақ бар бұдай. Тен епиктин кудук тренерска совети му неопут, топар бо бидејќи се лагу жавит предавај тренер барда му неопут, окудук план Кирилин Владимир Николаевич барате, Сивце Степан Петрович, Сивце Иван Николаевич, чиопчетен Нестор Данила Романович, чиопчетен Олимпијски резерват тен Никифред Никита Николаевич, тен на тен бо билигин лигите тренер барвал дарите, окудук он е би Олимпијски чемпион бит, Павел Павлович Пенигин, Александр Николаевич Иванов балдар еді. Оқынды қоластағаңы 13 тренер күтті бұты. Оқынды бары 12 кеге ұя бұты. Бары Александр Савельеве ұя бұтте бұты. Оны бір тренер Владимирский бұты. Той сұттың бұты пейдетті. 13 бастың тренері бұлай. Ақайырын бастың тренері бары ұя тұқтыр әде. Бір қолығынан Александр Савельеве талылар. Аны болдағаны басты күй тұқпыт тұқы олды, де?
туха кирехин. Александр Савельевич бастыкы ту экзамена дияханадылар, ди. Улхан экзамен Сочига болды, Россия чемпионаты болды, бары истебекке көрбүк көп болу. Оннан бияха Бионсеттеги лага Боронсеметали Михаил Иванов албыта, оннан Ариан түтүрүн битте. Балыр бары, оны бары көрбүк бүт, кайбыт кистетинде. Bir bağlı bir günde kaldım kendi bir bitirdi. Onun bulantı zambala ilişti deyip onu bardım koron olup bu da unuttun. Çetik tuğuna iyi bir kepsen de şöyle diksiyeli. Bardım ımpıgın çımpıgın bir bitonlar kepsen bitonlar derin Nikolaymış. Asiye çempionatın tüm ülkelerin erdek. Да, тон бу тустуга тон кандык багырыр көрүнгө бир самый улахан отбор онотон Россия сборная эркирайыңа чемпионат России болор. Бара бик көп элегит. Чемпионат России тон бейтен агайриптен спортсмендер бут путёвкалар тон тенгетен алар. Жай бу ким Александр Савельевич бир бастыкы онотон сразу этерге сразу улахан экзамена астадиенде теханада кинетон бу хаманны манна сборын эттерен белемнен ток баратон токторун организационный моменттерин элелеген эже баран бу сочигаттан чемпионат России баран келип тиене теханадан результаттары тон барбекке билегит бары эле каракатынан көрбүкүт болу бу ориент түтүрүн тууна этер болгон Gecik dağına bu manlık tükenler olup. Men bilir binen hok bulayı. Bir sükünde kalbı tıkar bal verir diyen. Hatta olimpiyadağa bile Mongolga bir adı yuttara. Kıdan manna olimpiyadağa Mongol Kota adı yuttara. Bileyim bulan Ariyan Dütür'ün utarı duran tantustar derken miger atıyor. Bir sükünde ne? Tulu baka arbitr lan çöz toktan barın bal gödürün gevişti. Etinde Tolhan Aydan bularıttı, Toyotar bastadan turuntu belki çürün kelimeti. Zudist onu kaya yapıp, Toy bir deyitten kaya yapıp, onun takist tanısına körünür. Onu ulurta emeyektir de, anı kendiler çürün kelip bitirdi. Bulgan ya, bulluğa de otta. Tabi, bilgiyetten bu, tükengetten bu, Barı Bilgesi'nin İspolçanlığı Bıdan kadar deyipti kanada, da Viktor Nikolaevich Lebedev, Разу тиен келді, мен тиен келдім, Миша, главный тренер бұд, Александр Савельевич тағы, ең бары келемеді, судейстан тұрғысты бұд. Да ол да болдар білі, бұрауынан, главный судия көрін баран, бұрауынан, Севестоктан баран бал күрдебі пұланы уже ұндық бұрықтақ тенлері де біте еккенін бау берін көрсінлер. Олады бұл, Сыйата була арбитр сыйата болан калды. Тоётор арбитр сый арбитр без решения главного судьи стала мирехта. Аны кеген сый токтан кеспе жонтон же Дагестандар давкалардан куттананнар дохайдакту. Аларнын бир дондук сый токтан ман балга дүлү була бал берилер ден болан калды. Ол кын мурун сыйларын билинелер билинер болунлар тол арбитр Давыт арбитри беги тон судействодон токтолон турат. Турсам токтотуп, аннан Виктор Николаевич бу Жамбулат Ильичтин личный кабинетен бу вариант түрүнө салгы бу Польша болот турнирге кыттарга деген кабинетен Асен Сергеевич бетинен эми кыттан президент Тусту Федерацияда аннан республика салаячыта бетинен ориент кабинетенлер бу вариант түрүнө эч бир шансы бердилер. Аны мен санап отурган бирин шанс берип бүтүрө мен ордук дегенмин. Тоётор Польшага основной соперник атайт керек эки болор. Бу Россияга баштаган Гамзатов, ондон бу Огуев, европейский игр тустуут. Алар буттан настройкалынан, анын тактикасын турган жерде ондон шанстанар болгон. Барды бериптен толуктак кине кайда булин настройкаларынан ян төрөрдөн аннан баран тустарыттан булай бейге түбүттөн бул салаячтар түлөрдө түбөйт түбүттөн артын ондок бит мен көрдөк мына бала эмне өсө чөй болду бала батта э колу бара кине халгы полуфиналга да хакта айтады э садулаевка коттор бута болдулар кине аны билим бар бапла польшага э үс булан калды эте аны колу бара билген булан кине эми бир россия чемпиону көтөрдү бул эсе колу бара бул садулаевтин туста таксыбыта болду билбет же бул садулаев да кайдагына финалга эми билбет билим булан кине кабри эсе чөй шанс аны россияны кайбыта да болдулар эми бар эми польшага баран эже уюун кетти эми барсар билим булан кине Улхан түгүдө төрбөтө билгенкине Улхан шанстак бул лидер России болор эгер
бәтін жүгейтілан көрдірді ғыны бәтір лидер ресей болуын сөптен әдек қылан. Тұр бейқы руководствоға олағына медаль бит жоқ болған қалдыға де. Құлығы чемпионат ресей түдірін құлығы неке ебіті олдар үшін медальленір. Бейге бір өсе бір медаль ақ болды өткен Иванов, Миша неке тұр ариант үтін медаль ағылықты әділер бұны. Но лично ариант үтірінге ұрдық. Әлбәк кейі күйіп бәті ауылы, де? Тоғы дейтер, жүрді ұлған ұғын тоқты бұл кәнне Михаил Иванов бейгетті білдер мастер, Нұрғыптелікалай қаластар мастер бүттенден кәнен барад, де, маңның қырғы бәт үстіні көрдеді, де, онына олыс күстәқ етесет кәтін тағыста, де, әтті кесіне оңады олақта? Алты кесі, бесті кейді, оныттан үксілері Бұкавказ күстәқ бағыстырын кейді, де, Азамат Тускаевы, Исмаил Гаджиевы кейді, тәнің қасты күстәқ мастер кейді, де, кіне туынан де, кәпсейхім? Михаил Иванов за 100 тұстығы ратта бара бөкке білігі тарасие әдердерге екелі білі чемпиона, андай дуға әдердерге екес болы әдеуіта, үш месті болы әдеуіта әде біліңі тоқ бар ұлған тұстықтары қыншаға шүйліге тие тұрыл әдер жан әдердерге қайтылан тұрдақ. Тұстық, онтон Миша Рукаттан тұстықты әте атакуы шестілі, қағым бағырар тоқтауы қатакылан тұстыр. Ол көмін кене қаттон бейлі тейбет, кене яғыны кара, онтон машаты тейбет, кене тұстықты кетті қа. Тұстықты кетті қа неттен, оның күйе оғынан ана яғынан тейбет, оғылин кедім барын. Оның бекіне, мұны тұн бары бедерген күрдігін тұн дискаликасиялына жиыта, тұн бәтін өдір. Дискаликасиялына мұны сақайын егер ұтықытты бұт болады деп төлейді. Москваға барын, оларын ұнтан әртшілден, Александр Анатолиевич әртшілденінер құрықтайдар. Әттен бұл международный турнирдерге күттілері ұлатылан тұстығы әрттағады. Оны ұтын кетінші ойында ұлдаққы мен Россия күтті бұта, кетінші ойын ағыз кеме күтті бұта, оны барларыға ұтын қырыннан құттықтағады. Әмелінек жүлелер, оны мұшаты тейбекке қылмүтші 3-1, 3-2 енде күді құттырыр. 3-2-ге, 3-3-ге енде күді құттырттан кәріті. Оны ұлған бардешкаты ұғырттағады. Дискаликасияламық Онтон үлелі әмет кене туын ұстығып бұд дискликациядын. Оны сақай әлігер, онтон ол бәтім өйдіндім дейір, мантыне күшкөл өлем дейір, онтон дүндік тоқтаттан тәйдім дейін, тәйдірім болады. Онтон келіне мен маңына ғырымыт үже бітегі сбордырға, екі сборға келеген, екі тапқа келеген маңына мәтчілін дейін, маңына мәтчілінің ақына келіне Бетания келерін. Шөйдегі тұқыдыр оран күштәқ ұзборғы төңілілән бұл бәді дастынны. Мұнда күнжік сақай әдігер әртілдерге Словияға үшіге еуттен барды. Үшіге байден бәді әтер. Әттер оны бейгі түнде өттіттен өрәуіт. Бейгі мен қолуға тұстық боларын бұғытынан келіне түн көрім бұл. Көп көрі дейін бәді. Оны бәдіге дөме өппетем. Бірінші өдіберінді Медаль ағыл бұл тұпты бейі үйрегі бұлай. Так, онтан бұл аны бейге сәт ұғы двойной зачеты кәсіп өпет. Кені білеген Москва-Авская область әді өтті. Москва-Авская область әкітті, онына сақай әрін адыттан тұстыр. Москва-Авская область әңілдер, ол ең бұл аны ол дискаликациядың ұстатты, өже ол кәсетілері етам бұл. Білеген өже екке зачеты берір сақай қайыңдар. Оны протоколға да бар әді? Протоколға бар әді? Официалына бар әді бар әді. Просто оны жанлар білен ұрықтар. Ақайры зачет бетбет еңдерлер. Оны әлбек көрсетей бар, но оған бұрын олынық. Ту Мишаға әрін әуіт білеген олаттар бары сборға бардылар. Кислововская сборға. Кімден бардылар? Россия сборға. Сборнаға кел біттеріне Антон кем Михаил Иванов, оны ариант үйтірін бар, бейінетін ол әпкесетті бұлтының жай сборнайтын тағырба пөтті үйтірі. Ариант үйтірін бардылар, оны төп еге Россия чемпионатығар ғамы жедік тұстыларын көддір бөтедері олаттар бұдың Константина Петяны, оны Айсен Патаповы бұл тоққа үбіләмет, Александр Савельев екіттатын сборға үйттіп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 т Әтті тәңі кесілер кейіп ұлықта. Олен нектерге әлбәқті әйден ада, оны көрсетілерге дайынан. Оның бұлай. Бәлірі бардақтарына қолы бұры тұқ бұлай. Өйі бөлі тұғы бұқ бұлақтар. Оның.
Хора икки тегенче каскатай, икки тегенче 16-га кимне абайлар бар биттер аде. Араса один, Пономарёв де, бар хадиптер онны те. Онны бринтен түйтөнен арыян дештен тренера Иван Иванович Дмитриев. Начу гэдди. Оно кем бир туруустан кемсетелдер им бұлай, көрі айталар бұлай. Көрі айталар. Тойлықта бұлай, основной білінген те этап топ болар. То физикына қачайдыдан, онын функционалқына тағырытуға болар. Туғы сборы болар бұлай, көперге. Некенде мен оны барын контролы жақтырына да. Білген, манетті ақамы болу тұрады, де? Монеттақа ұз бәйіндіктен сағылына. Монеттақа бейіқі лағыр бұд, сайын өлінен ұрағын. Онына бейіқі сон түрден жатысты қолы дейіндер. Атын көріңдері ме балдыр, оқса, онына боксы көріңдері балдыр. Олар бары лағырдырын, сайын өлілерін ұрға айналар. Оже бейіқі өз етапы болар, әте монеттақ лағыра. Вот, оны бары дектақтар сайын үйлене еңір бұдақ кей қамғырыр сас дейін бұрын организмі тұлғы бұд, нагрузканы. Олен ба сайын ғе бейәт күштәк үйлене ұрықтаққан, отчық оны бұл сасқы үйлене сас. Бары білерге күлдік Россиялар бұ, тоқпа Россиялар бұ, барта сас болалар сайын сағыланыңызда. Ол оны білін нәқ болалар ер, объем болалар бұ сайын үйлі әлбеғі бағарыр дейіне текім барын. Күнді істәтшілер, күнді көрәтшілер еге тайм-аут беріні бұл эфирге көрәлер оғыд. Бүгін бейге студия бұтығыр саға сәрін сүймердемі қамандаларын бәлемнер, кейін директор әлінет Спиридула, оны кені қолбай ачыта Михаил Пахомап қылдетті олар олар. Білген қылғас тоқта болға барабын. Өстетігіл үтті өкінінен еге тайм-аут спортивіне беріне көрі үстетті олар оғыт. Беге ағасы фер көлі бі, дәрі Ленин Николаевич Спиридоновтың үсті көлі үйті бұд, аны тұстуыны көп сәті бітті, аны бұл ағаны тұстуыны халғы қайыққа. Олимпиадаға аны арасияны көп сәтті бітті, аны олимпиадаға чырапчыланар дәбе аға спортивенді бұл кем нәқтарей. Беге ағатында Ага, бейқы тұн олимпиадаға білімін әжерден ұрбыт басылтан тұрын тұн тұсты өттігер бұл Россияттан бейіз тавқы тұн түйтірінгі, оны расадыңға ұрайдық. Үлде бұттен әтеханады, он тұн бұл тасыда дүттан тұстары ұлаттар бұт балдар, ол күрдік Румыниеттан Николай Ақылып көп, бұл күн сарсын декені чемпионат Румыния уже тұстықтақ. Оны тағынан Македониятан Владимир Егоров бар, кені әме бәлімден әдер, Блингсборға әдер, қаяға бұрықтақ, то есть. Оны тағынан Белорусияттан тұстар олаттар бұд Владислав Андреев, Нергүн Скрябин балылар. Бекірінев. Бекірінев, алтын бірге тұстар оттан, олимпийске яғын бұдақ. Ол қынан бұрантайын бір чемпионат мері бұйыл тұстарға әтті білемін дейін. Бұл Беларусьтар ұтат бордыры тұқы болар, медивет турнирі болақтағы, бұл әме келерінге атылдығы егер. Әлбәқ кейі Нюргунск рәбіна айтылығар, тұғы жетер бұл бұланын кені Европа чемпионаты көтетті, Европейск ойынуыны көтетті, оны тұн әжі елі әғадар дейбі тірі, оны мұн ғағайрек әлі әдер әсті, оны ән көсіп етін де? Мен көрсен, Белорусияттан бұл Европа ойынуыларға барақ дейбітім, оны барамын бұл Государстволар главный тренер дрыгата барларинга тикерсан кесепити Македония волен Румыния Белоруссия кенерин барнинг кесепити то волторга волхан жан стактор Нюргунский район была на лопаткатын тунан крахат делах была на те эжейен тостувата европейские игры дена теханада он на чемпионат Белоруссии икиз месту волан галута. Білген бұланы Анды Дүгабарағыңа бұл әпетін күрдігі медивет турнирі болақтақ, ол медивет турнирінен көрінлер кем Анды Дүгабарағын бұйарылдыр. Онда да ол отыр оны тиенлер ұттын, жәдік бәлінденлер оны қайықтырына да дейін әтекін бағырауын. Атын көрінлерге әтір бұл лақына Василий Егоров бұл бар боксаға, кені білген бейін кекеле дейін олимпийский комитеті бұғарды, олимпиадаға бейін кезең келі бар болар. Жөрден тоғыз соқ болар, де? Жөрден тоғыз соқ болар, де болды. Тұн, Вася, бәді бұл бейін кезең үші жүйедер, кемер яғына рейе білі бет. Оны тұн, бұл білергет көрдік, Галановтен табриаты олы допинга төбеген тұрата. Оны тұн, бастығын өмірі білген европейский егер баран бір күріп кирсен қоттырды дихвараны. Василий білген ұлыған шанста қыдар. Оны бұйыл Андайды чемпионаты Россияға олар, екетерін бұд көріпті. Оны бұл білген Вася мен Сборға барықта, оны Сборға тиен
сборка дитен бу состав Российской Федерации ким чемпионат мира кыттарын баарыктактыр дитен барын. Антон чемпионат мира вот олимпийской путёвканы бу жигитөк болар, тойтар айба, урут айба ден токтактыр, организациялактыр. Ол айбаны улан олимпийской статуган токтоттулар ден этихм барын. Ол ийм булганы путёвканы Улар там барыннар, бичевканы эйл бу январьдан мартыга дылы тур. Эйл бидде же. Эйл турнирдер болдулар. Ол турнирдерден кисеннер бу бичевканы лыктактар олимпиадага дейт. Тобары бекке билегит боксага биеке бичевка именной. Кимин бутол барат дей. Билген Василий тон чемпионат мира баран чемпион мира болорун дейтин багырат. Оно тағынан бейқы түнгі бәрі білігі Трофимов Садданы марафонес кеспіт бар. Бала әне тақай дағай кене? Кене өтті білінгі тұрғынан Россия чемпионы, Россия егер болары бұртың кәйі әдер, марафонлары кәйтілі әдер, оны өтті білінің әдер. Білінгі тұрғынан кене нейтральный статустағы спортсменларға бәтін документациятын бұртын тұттарды да, бұртын берді оңырын цепкі оңырды ұтты. Оңғылдан берділер, оның білағына ол оны кәтәйі беттім. Бұғары, ноябр, үйдекке білдеға ден, атырбия қайырәлілер. Ол, оны тағынан бұлағына кем Сардана, бұл күйін сентябрге олар московский марафонға олимпийской квалификациятын толыр ұқтақ. Оңтыға өт, оттан 2 час сөйлбе 4 минуты иінен келектектен. Эпетнесті ақылы біз жан Көмікасені астағына, оны нейтралілі туға қаятығына кене әйіл олимпиадаға тұн күттір ұлған шанстақ әмейін етіңіз. Нейтралілі дейін тұқты керпеті кеміні туға қоқып кеттір де. Қайда дөй дөй чейін көміске әбәт, бетінері чейін көміске. Сөп, бейқыл еті кепті ұлық қайын. Алло. Алло, дұрапа. Дұрапа. Чепчикет Атлетиканы той бейхи үлі сүрдәкішке барар, бәрі бәкке білі сақылар бейхи оғын еттір бұд. Ананте Татьяна Жиркова бейті аңдай ду чемпионы 100 километрге сүйрәхіне, оның Сардана Трофимовтан марафонға бұ олимпийске көріңе тұр әсені көй әдерден әдерден барып. Оның тағынан той бейхи мейтір. Кескілләк спортсменнар әлбәқтір, білген сүйілетін бұл Сардана оның бәдің сетейлерінен әлбәқ еңеттен қайыр болады, бәдің кәнеттен тардыр. Ол ең болағына тұн, бейі чәпчікә тілетіген тұн, сайындар бапы тебепі болы, бейі сайындар ұқпы тұн, төлі өлбетін, ол қайысқа ғаметін күске етіптені дейін бағы. Бірәдігі кәйтшілері
Этой когда-то тох тень, чикарочилер, ген чирен дахсаллар. Булдар хайдах, ох, хайдах, булдарин билбеттер булда. Я тан тренердер булда, на те Дагестан тилер те чирен дахсаллар, ки нер телеринен тох тилер. Бу биеги бейвит права абутун турор савут тилер. Биеги мин дахсу аппут просто чирен дахсавут, он бейвит права абутун турор савут тилер. Этеллер улим булда на те. Судьялар сыгалар та динник дахсар тилер. Судьялар сиз паккалар холобрай. Сөпкө судьялары булар ким да ник айдан тардыбат, ким да ник сүйрөн таксыбат тен этен бэлерин тоотон ник коордан алар деген тем бар. Сөп эсе бир итин алабыт. Алло. Алло, жол бүгүн да. А, дараба. Дараба. Дара итиген. А, бу кросс кеттер мына скребин. Эдер халай ачылары улан доон ашка кийип битеден жага дерибин. Онун хака спорттун эрек дектер эген. Другая не бен. Он этого кен рукотен это чили акпуна. Если видит Николай Шуру, хамы не пкотеле, маша не хватает кен. Это бей маша вот тебе дюк, дюк обкажен вот тебя было. Он не бей вот она ходила более вот ток. Не вот она ток кен. Капкажен а, и дюдлер, манда кайтан тау стафуна мен Я говорю, кучер, тум, кучем его болот ден. Он, это дуги сюда, конечно. Я не хочу бесить, я вкати, эпитинг он идет. Россия чемпионат, я сидем баран, си атака си бести, или это тунар баран дену идет. А Россия, атака адр, бидя ки ки бека, тунен, атака дену, он с бурной тен, тунатан не ханада. Все, махтал. Эти күсөттүн кайда абай бетиген ыйтат ада бала. Ата күсөттүгөр бийге таблина ме саңгыр колусту толкуй дагымытынан де бу исполняющий обязанности Александр Савельев турдут тренерский составы блигин кайы жабыт он абият каянда тренер по физподготовке бар болуптахтин. Кайы жабыт он тренерский составка тренер по физподготовке ден бар болууга көңөттөн. Он утол ки бияте программа сурьян бол саха улаттара күштерине беллергер үлени ыдыяга дейин эти это эренеп булдай. Потом бияга тренер барта бу көбөргүлүү тренер болуукта, бияга тренердер эми по физподготовке бар болуукта, тренер колубура тоха түтүгөр эми тактика түтүгөр тренер бар болуукта, колондук жимердеме команда тренердер бар тондук сүйүлдөн укумулдан аңгылыкта тренер бар. АСПК тренировка контрольный кисель был бы тради. Олон на бас таки кисель фенлер тен. Бараманды тух полотур бы тади. Баллерын харасты гидалар, кимді кисель себе тади. Олонна ее хомиян бы кити. Бараманды Александр Савельев ишен хомиян бы тади, он нет бы тади. Маны тустар болла хатна Россия бар бақыт аддуктен. Де? Оны ол кәнеттен олар ең қалып бұттыра де. Олық бар, бірақ сама бұттыра, ақсан 16-ты, 11-ге, енде болар әті де. Оны бұл ана, еті, құрақ тұрай дәбітті, еті кем, ондық туында де, Айсен. Кем әтай? Патапа. Айсен Патапа. Мен ол кетус-кетусын олық өбіләдім. Итиндик үлэ хайтак барары холбара индик кепсети барар ду тустуктар кетте холбара оннан осын хайтан настройка психология үлэ барар ду осыны Тондук ток бола жыбыта складка де открыт эт складкага вот та бактыгы би токон ондок бетти трюмфка те барлан агасты балишта кирен көрөлөрөр ну то вот тер эпетин хеланнар дере кратик дугананнар ду жорку ду бобака кинде кратик ду кирендер мында паябыттар басты складкага ну алам баттыра Дина ванда учен тренировочный спаклар мыла. Ана киренде киндер приёмдарын отурбо кол тахтар, киренде кирен көрө тахтар, тусурун көрө тахтар баалысы. Ана киренде тороктор анян тубуттар аны тети айтан тебелевиш олимпийский ким айтан Николаевич Павлович болгон анан мы тун кесип бит. Опен тем отур жүт структура. Настрой деген бир үлле барат деп психология. Барар. Сеп күндү караачылар, күндү истечилер биге ми кылгас токто булга барабыт о кенеттен кесетти битин салгык бит. Кандай ратман?
Сөтүгөл, өнөр-өнөргүй эги таймаун спортивный бирини көрө истелер. Бүгүн биги студия бүтүгөр Леонид Спиридонов менен Михаил Пахомов өлдүттүр оллар. Де, отон бу Василий Горов боксун кепсайты бит, тустуктары кепсайты бит, легендердер кепсайты бит, сүйрүктөрү кепсайты бит. Сардан Трофимовну анын болгон паралимпиада бар. Де, паралимпиадага мен элбек кеде бу кыттары билген олушу көрдүрүлөх жылдар. Ол тугун эми кепсайкай. Авто бияка паралимпиадага кыттар дагыл бир спортсмендер дагы бияка тон кинилер эме кыйбыгыны агылалар. Окурдуутун Владимир Болынес бар. Бу отурдагы тагыны баран андай дүй чемпиону болгон. Кини биядин Туурситетигер ол андай дүй чемпиону болот экен. Мунун андай дүй чемпиону болгон кини билген паралимпиадага кыттар путёвканы эме алды. Онон бийик нияка ошурдаган эрне бит, эл багар паралимпиаданы келдер дактарына 16 анлага келдер бадактары ди. Билген келдер дактарына баран паралимпийский чемпион болу демит сүрдаган эрне бит кинияка. Онотогана бийик аттон билдиле кыспыт карбатчыбыт Анастасия Дедорова бар. Кини мен тон бета паралимпиадага местелешпит кыз, онотон бу буйылгаттан мечи паралимпиадага кыттарга күшке. Тон үлетин итагыдар билген ки нехат тон тренерынан итальянист тренер үлелидер онун тим биатиги деми улухан уларыты онун тон кичи чемпион болор эгер күчтөх үлени итагыдарлардан а анын оксабы тигер Артахинова Степанида бар кини улана бу ми отурдагыта кубок Европы кайтылган келе рекорд туруртан туруртабыта онун ми бу паралимпийский ойнууга путёвканы уже ылам баран айтжан дене текм баарын онто анан бияка бу олор өнөрү волейбол ойногонго Дмитриева Алена ден кыз такпыт кинилер булырын оно асыллакка Голландия коротыгер андыду чемпиону болбуттар командандан олем булан кини билген андыду чемпиону ден званилак онотон беги метон кини основной составка бар волейбол сидят команда тигер Россия сборная игер онотон эми паралимпиадага баран командандан чемпион мира болбуттарын көрдүп атам паралимпиаданын кайдактарына кини эми паралимпийский чемпион болгон сөптен атегин баарын так ата паралимпиада кинте онотон бияка атын эми сурдо олимпийский игер деген бар ал эки тигинче 25 жылдак айтылдыкта атаны бары билегет Олонотто бияка мен сурдо олимпийский ойнуу эме спортсмендер дагы болот. Стрекаловский тустуктар бут. Стрекаловский Василий, Егор Скрябин, Чомбосов Валерий. Анан таанын Катаргина ытыгы бар эте. Онда дзюдоист ол Бысыкатов Григорий ден. Ол эме претендентер баалдар. Дене текмин бар. Анан же паралимпиада тоонун анан сурдо олимпиада тоонун кылгыстыгынык. Сөйөп онтон булагына туухти бу тустууга көрөхади тустууга холобара аттак соолар туухурду көмөлө хачы курду келен сөптү ким эме аттак соолар кии холобара советниктен болуп бади көмүргө холобара атын өйдүлөрүн туган алар ди эти Майырбек Исупов Казакстанга өлөп кирди кини главный тренер болуп атак кини главный тренерге көмөлө херди көмөлө херди олонду курдук опуту бири кылыкпытын сөптү Оннуготтон биги келерек биттен эрене жабыт, Виктор Николаевич Лебедевти ним бары кесете жабыт. Биги колобура санабыттен главный тренер ротан сакабы сириттен болуптактен, оннотон согуруттон тренер консультанттен агылары гынат. Бул элбек кеттон бу конечно тренер да авата туга опыта жок инде нетелер анын главный тренер мен санабыр туга Рига из хататын кини менеджер болуптак, главный тренер ден тренер болуптак, кини управляющий тренерами ден. Эп менеджер тренеров тем болуптак. Кирини барыны тренировка кайда барыктагын, ким кайда өлөлектагын, кандай сборка барыктагын, көрүктөгө кеттектагын, общий политиканы барыктагы республика эгер аталыны эдер оолору кайда кайсыкандан кайры аны токуйдук да анын үгүлөн итыктак денер онто именно бийика жабы кичи күлөгө көбүргө үлөгө бу тренер консультант келен ол сени пирин курдук Майырбек Исупов курдук кии келен тренер консультант болан көбүргө именно көбүргө үлөгөн команданы бартын системага келерин достуу кайыскатын туруртан сыгыларын көннөрүн үлөнү итер кии бийиканада ожо оолунно бийги
Аттах соллах тусту керек болбакка, кижикти бу аттах соллах тренер калыктак. Андай дүгө. Андай дүгө олимпиадага итен таяр буду үчүн иктерда бедин көтөрбүт тренер агылыктак бүтүн тегин барат. Дөт жогуна бу тандем главный тренер уна бу тренер кандай тандемдан кеч. Кандай тандем барат да? Ким кандидаттарын баалдар дүү коктур. Атек эсетилер пока барат уралдар, анан кандики бу үчөдү бу харындак бутната тек бер. Бондук манышты. Жакыта битти. Күтәрәт анатан тоқ барта процесс сразу бул ларттан кеспеккен каз бидди процесс барта баны кепсетиптен өр күндәнтан биреме биреме алар аны ул биреметен акелдан тоқ бар билекит мегеттен основной үләни тугу тоқа икенче шилдәт ялга каяндагыны кылыктап бүтән толкыды тусту түтүгер медаль олимпийский медаль ул ем була жол системага оны килдерек бүтән атын эрне бит оннан оны килдерек бүтән дип килдерек бүтән онтон сорок жандар мен тухтар ботсабына айталар ха оны булана москвага эветер ханды керек кин куракка холобара центр арьерка ледо ебит эветер холобара курак тиге баралдар жандар аны хотя бы 1-2 неделе 1 үй токтур жидер тогойда проездка да экономия экономия болар уну академистасияга эти үйти турбута хидде гаратта өр болду аны тун билигин эти үйтини тугу республика вот глава тигар он то президент пула федерации а вот где бы прокуратурон дорабыт оно то вариантнар кырдан ден задание лахаджыт оно то министр бы тренекенти юрий жеме билер бегетон каяндагына ник москвага базана да ден оно то те үле кайсыкта бара турар ден нашыбай амсаган бара кодге онтон билген ол база тутаган деген ото эме бирэминелер ондук булар ону катчыны эреер олем булагынан жүргөн маетик баарылан калбыт күн бүгүн асын бар болбут олем булагына бегето временный эмети бар базалары кепшете эмети тупака катчыга төрөркүнө чепчигисиндага деген кепшетигиндер эме көрөт жыбыт варианттары Олны төкөрөн каядак бутнатын бейкемет алак болду. Олны булай. Сөйөр, ото ким эми инди докаста атабатта. Миша Иванов, ти мандат пенес конференция айтып кетеди. Миха Москва олорорум табагаста хаос. Ти деди, тото жете. Курак тиге кандай барык пенсеп. Онда та акредитация жеттүр. Акредитация жеттүр. Холо бара бу. Алты жаш разницага. Келе бара перемен деген экен деле өтөрөлөр. Тренировочный процесска. Ойен анда мен баам титуудур. Onda bulan tuğu iyip bitter. Bu legionerler diye, legionerlerge halgı üle barıya dödü bitter. Legionerler ötleri ötü beygi toq barbutunan tüyü hatı büt. Ol veren zakon dem bar, ol zakonundan bulanına beygi legionerler büdün. Böyle omuk serge hiddelerin yine tan tölür kök bu soğ. Olkanan baran federasiya, otur tağıtın federasiya münyağı bol büta. Ol federasiya münyağı rattan beygi. Вопрогу көтөгө мүмүт бу легионердер бүтүн 5 легионерде кубула 5 легионердер бүтүн катчыларын баары карын деген топ вопрогу туруп бүт ол эми баарсы кемеге хаджар анан эми кетеги кынады каяндагын то конечно бейка бу андай дүү бүтүн жочу ан келле ол кан брат легионердер бүт байлары бары дойдуларыгар бастыгын эмедир анан эң анан манан данара дойдулары эми төлүш булай Олобра. Ордино анан жылдар дене тектин бар. Онда же албакки Виктор Расадин айталар. Виктор Расадин биги сүмөрдө механда бут капитана. Олорун бир иште эмес да кесип эте эди. Аны бул кини жылга да билинде кайдагай. Кини бала эне та. Кайдагайды. Алгы кайта өлөйүр. Антон кини бу бир Россияга биги жүрдө анын лаханды кара мепит. Эй кастат этен турун кини кара мепит темит онна кини жеребиевкада да чөйөйт эти уулу кыйбыты уулдар уже полуфиналда таксак тагыты ти бир медаль бүтүн эме кини атын россия сборная кытта кини европейский игры белемнемите сбору аспыта улийм булдагына мана сакай эгер болбадак болон бии кайдак белемнемитин кайда состояниена кажыбытын кулубура билбепи бул россия сборная кытта белемнемите ол команда россияга мөлтөх туруктар кылбит болон ди куттурду антоннатын то салжытын булат экени бейтен ул такмылай. Стом багарыр булдыгына дәш жертенер. Бейге тең бире юбет, кени результатта ул онытын
каяндагыны келенер чилден бедин көндүрүн аны экстенди кастымдан курукку осенин спортсмендерде урукку результатына жок так урукку результатын бехен бехола бул саптыда ден сакалы бехенди бул саптыда аңаттан сакалык тактыр жогнор эмне саналар керде бу мен саңаттан да кастык так мен ден каядактарына улган жетиле керек алды бир бири битере жуган келле же бу эбак кийде эгитер багарандар ханга командаттан же аны те эге күндү ылдачыларга бу спортту тапташыларга туубаган айтыхат эти Атон эренелдере сүрдөгү чүгө бийге мета петнеге дүбүт, анан ток барбытынан өлөлөк бүтөн дейкен багарабын. Бийге тон бары бир өйдөктөрүн нада тугур өкөр бөпүт, тустуны работах, бийге центр спортивной подготовки өтөр. Элбек көрүң бар, 13 көрүң бар, анын булдагына барларын тен тенге, анын результаттарынан көрүнбөйт. Бу үлөнү кайсканын итик так бүтөн этигин багарабын. Каз бирдей кеетен эме дектак беги агаспыт, туура ити бар булдагына келендер итиктерин чеп, туунан да итиктерин чеп болгон булдагына. Кандын багарар итиге беги тон корой бүтүн берип бит. Албак ки албагы билбекке биле бедин санатынын оннук быгылак, муннук быгылак, оннук кохаган, муннук кохаган дир кеетен эме баалдар. Тону кайдакны кызы ол кадан баран туура эдемет балыгынылар бар булактан табиика агастык этектина да беги багар бирген аныги үйө туунан инстаграм страницасы ыкпыт тутак булукпут анан булганы олак агас булукпут деп баран беги кайсы кабыт үлөтен көндүрөк бит анан ол спортсмендер доктордун результаттарын бардын ол эгер көндүрөк битен анан беги ордячылар бүтүгө листечилерге сакын уруудугар антан бары самоголуу болуукарын бийгетон бу асен сергеевич бусулу самоголуу сынынан каябыта анын самоголуукарын ол аза кубаганы кири көрдөбөккө бээбептин сүйкарин онтон бийги спортсмендер бут эги тускутугар бу результаттарын урулдар үлөлилдер камдылдар деп мактал сага командага же итигини багарабыт күндү көрүүчүлөр күндү иштечилер манан бири үмүттөнөр аны кыскы эфирге алалы.